Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukran lillah. Kita masih lagi dalam siri tadabbur surah Al-Mulk, surah 67 berdasarkan kepada buku Kerajaan Allah. Tuan-tuan dan puan yang memiliki buku, kuliah kita pada halaman 249. Tuan-tuan dan puan, kita masih lagi mentadabbur ayat 25 di mana Allah menyebut tentang orang-orang kafir yang tidak beriman kepada hari akhirat, tidak beriman kepada hari yang dijanjikan, iaitulah hari kiamat nanti. Beberapa ayat yang telah kita tadabbur sebelum ini menjelaskan bagaimana sesalnya orang-orang kafir. Bagaimana takutnya mereka, berputus asa mereka ketika mereka melihat neraka, tempat tinggal mereka. Mari kita baca ayat-ayat yang menjelaskan lagi insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Mereka bertanya kepadamu, wahai Muhammad, tentang hari kiamat. Bilakah masa datangnya? Katakanlah, sesungguhnya pengetahuan mengenainya hanyalah ada di sisi Rabbku. Tidak ada sesiapa pun yang dapat menerangkan kedatangannya pada waktunya melainkan Dia. Huru-hara hari kiamat itu amatlah berat, menggerunkan makhluk-makhluk yang ada di langit dan di bumi. Ia tidak datang kepada kamu melainkan secara mengejut. Mereka bertanya kepadamu seolah-olah engkau sedia mengetahuinya. Katakanlah, sesungguhnya pengetahuan mengenai hari kiamat itu adalah di sisi Allah. Tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Surah 7. Surah Al-A'raf ayat 187. Jadi inilah isu biasa. Ya. Semua Nabi Rasul berdepan dengan persoalan ini. Umatnya, khususnya orang-orang kafir yang ingkar, yang tidak mahu menerima ajaran yang dibawa oleh para rasul ini, akan mempersoalkan tentang sa'ah ataupun hari kiamat itu. Jadi kiamat juga dikenali sebagai as-sa'ah. Jadi sa'ah ni dalam bahasa biasa kita faham jam, waktu, masa. Ya. Tetapi ketika disebut as-sa'ah, dia khusus menceritakan saat kiamat terjadi. Itu kita faham ya. Itu yang disebut di sini. Yas'alunaka 'anis sa'ah. Mereka bertanya kepada engkau tentang sa'ah itu. Jadi sa'ah itu ialah detik berlakunya kiamat. Sedangkan para nabi, termasuklah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak mengetahui bila yang akan terjadi. Kerana ia adalah rahsia Allah di dalam ilmu Allah. Hanya Allah yang tahu. Tidak ada makhluknya yang tahu bila nak berlaku kiamat. Dan yang penting Allah sebut di sini, kiamat akan berlaku secara mendadak, secara mengejut, baghtah. Itu kalimahnya. Dia akan berlaku secara tiba-tiba. Secara mengejut. Walau bagaimanapun,
Ya, Allah telah memberi peringatan akan tanda-tanda datangnya kiamat. Yang itu Nabi sebut banyak di dalam hadis-hadis ya tentang tanda-tanda kiamat. Dan sebahagian pun saya pernah ceritakan dalam kuliah yang lalu. Jadi tanda-tanda itu diberitahu. Tetapi saat, waktu, detik terjadi kiamat tidak siapa tahu. Yang penting kita orang-orang beriman yakin bahawa saat itu pasti dia akan datang. Tak perlu kita tunggu atau tidak tunggu, tepat waktunya terjadi, maka terjadilah dia. Jadi orang-orang kafir ini biasalah. Kerana mereka tidak yakin, tidak percaya, mereka mempersoal. Asyik bertanya, bila kiamat nak berlaku? Bila kiamat akan terjadi? Jadi itulah yang ayat ini ceritakan kepada kita keadaan orang kafir itu. Sedangkan Allah mengingatkan, tak perlu kamu tanya bila, tapi sepatutnya kamu bersiap sedia menghadapinya. Kerana apa? Kerana hari kiamat itu sangatlah dahsyat. Sebab itulah kita umat orang-orang yang beriman akan diwafatkan terlebih dahulu sehingga kita tak dapat melihat bagaimana terjadinya detik kehancuran itu. Kerana terlalu dahsyat tak mampu kita. Maka orang-orang kafir yang akan menyaksikan bagaimana dahsyatnya kiamat itu. Itulah yang disebutkan bahawa saqulat fis samawati wal ardh. Dia adalah suatu urusan yang sangat berat kepada langit dan bumi. Bayangkanlah dalam ayat-ayat lain Allah cerita manusia itu yauma yakunun nasi kal farashil mabsus. Berterbangan, berkeliaran tak tahu ke mana arah tuju. Seumpama kalkatu yang terbang. Tak tahu arah. Wa takunul jibalu kal ahnil manfush. Bayangkan gunung yang begitu kukuh teguh hancur lebur jadi seumpama bulu berterbangan. Masya Allah. Itulah keadaan. Sebab itu disebut dalam ayat ini dia adalah suatu hari yang sangat berat. Berat makna kesan risiko kejadian itu sangatlah dahsyat. Itu yang digambarkan dalam ayat tadi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Sesungguhnya orang-orang kafir itu sama saja kepada mereka. Sama ada kamu beri peringatan, kamu beri ancaman atau tidak kamu beri ancaman. Mereka tetap tidak beriman. Kerana apa? Khatamallah. Allah telah menutup, memeterai hati-hati mereka. Pendengaran mereka. Dan penglihatan-penglihatan mereka ditutupi. Maka bagi mereka itu azab yang sangat besar. Surah Al-Baqarah ayat 6 dan 7. Itulah ayat yang Allah sebut bahawa orang kafir ni kita ceritalah macam mana pun kiamat itu jadi begini. Kita ceritalah ancaman Allah bahawa mereka nanti akan menyesal di hari akhirat nanti. Ceritalah apa saja, mereka tetap tak percaya, tak beriman juga. Kerana apa? Kerana isunya hati mereka dah tertutup. Tak akan nampak lagi kebenaran Allah. Itulah isu orang-orang kafir. Jadi sebab itu kita pendirian orang kafir ini itulah keadaannya. Bukan mereka tidak tahu, dah sampai maklumat kita dah bagi tahu tapi mereka tetap tidak menerimanya. Itulah terjadi kepada orang-orang kafir ketika mana Nabi berdakwah. Mereka tahu Nabi dah menyampaikan tapi mereka tak mau beriman. Itu terserah. Jadi kerana mereka itu kufur,
mereka sengaja mempermain-mainkan dengan bertanya benda yang memang Nabi tak tahu. Al-Quran dah menyebut dah bahawa ilmu tentang sa'ah ini, bila waktu terjadi kiamat ini, tak ada siapa tahu, termasuklah Rasulullah SAW. Tetapi orang kafir sengaja tanya lagi bila nak terjadi. Jadi itulah sikap. Jadi ayat yang kita dah baca tadi menjelaskan pendirian orang kafir. Ceritalah apa pun, ancamlah tentang neraka ke apa, mereka tetap tidak beriman. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul innamal ilmu indallah wa innama ana nadhirun mubin. Katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya ilmu pengetahuan tentang kiamat itu, masa kedatangan kiamat, hanya ada pada sisi Allah. Dan sesungguhnya aku ini sekadar pemberi ingatan yang jelas nyata. Itulah pesan Al-Quran kepada Nabi SAW. Ketika berdepan dengan orang kafir yang sering mempersoalkan isu bila nak datang kiamat ini, jawapan dia tegas. Itulah jawapannya dalam ayat mana pun. Allah kata, ilmu tentang sa'ah itu indallah, di sisi Allah. Hanya Allah yang tahu. Tak ada siapa yang tahu. Sedangkan aku ni, Nabi dipesan supaya berkata bahawa aku ini sekadar memberi peringatan. Kamu nak dengar, dengarlah. Kalau kamu tak beriman, itu pilihan kamu. Lakum dinukum waliyadin. Masing-masing kita ada pendirian, ada pegangan agama. Bagi kamu, ikutlah. Kamu tak mau percaya pada hari kiamat, kamu tak mau percaya kepada kehidupan akhirat, terserah. Kerana tugas Nabi SAW hanyalah berdakwah, menyampaikan. Soal menerima tidak itu bukan urusannya lagi. Nabi SAW membawa Al-Quran. Baginda membacakan Al-Quran, iaitu mengajarkannya. Sedangkan Al-Quran itu menceritakan dengan terang dan jelas tentang kejadian kiamat nanti. Tentang kebangkitan semula sesudah kematian dan juga tentang balasan jannah dan neraka. Malahan Al-Quran menceritakan kisah-kisah masa depan. Iaitulah apa yang bakal terjadi di akhirat nanti, supaya manusia mengambil pelajaran dan peringatan. Kisah-kisah tentang penyesalan penghuni neraka digambar dengan begitu realistik, supaya kita insaf dan supaya kita sedar. Jadi itulah tuan-tuan dan puan, kalau kita melihat gaya uslub Al-Quran itu, ketika dia menggambarkan kehidupan di akhirat, kita kena mendengarnya, membacanya dengan penuh emosi, baru kita terasa di dalam hati kita, di dalam jiwa kita. Dahsyatnya bagaimana balasan Allah di hari akhirat nanti. Allah menceritakan tentang sesalan demi sesalan di kalangan orang-orang kafir dalam banyak ayat. Ada ayat yang menceritakan orang kafir ni sanggup kata apa, alangkah baik kalau kami dulu jadi tanah. Sampai begitu sesalan orang kafir. Kerana mereka tidak mampu menanggung sengsaranya kehidupan di akhirat nanti. Mereka berharap kalau alangkah baik kalau mereka dulu tak jadi manusia, jadi tanah. Kerana baik, mana tak akan dihidupkan semula. Sampai begitu mereka sanggup berkata. Tapi apakah daya, kerana ketika itu sesuatu yang Allah dah tetap berlaku. Ya, tak mungkin lagi. Bagaimana yang kita dengar tadi, sebahagian orang berdosa itu minta kepada Allah merayu nak balik ke dunia, nak beramal soleh. Ya, tak ada lagi dah. Mustahil. Ya. Itulah hakikatnya. Jadi tuan-tuan dan puan, sekadar itu kuliah kita. InsyaAllah saya akan menghabiskan tadabbur ayat 25 ini. Apakah agenda bertindak kita? Nombor 1, bersedialah berhadapan dengan orang-orang kafir yang tidak beriman kepada hari akhirat. Mereka akan bertanya pelbagai soalan yang tidak berniat baik. Yang kedua, isu hari akhirat adalah isu dasar keimanan. Oleh itu belajarlah
untuk memahami dengan benar tentang hari kiamat, hari pembalasan dan kehidupan akhirat, supaya kita lebih yakin berhadapan dengan orang-orang kafir. Nombor 3, berserahlah kepada Allah tentang bila datangnya kiamat itu. Apa yang penting ialah bersedia sungguh-sungguh untuk menghadapinya dengan iman dan dengan amalan soleh. Keempat, bacalah dan fahamilah Al-Quran, kerana Al-Quran banyak bercerita tentang hari akhirat dengan jelas dan terang. Cerita-cerita ini akan meningkatkan keyakinan kepadanya, di samping ia menjadi peringatan yang sangat berkesan. Sekadar itu, insyaAllah kita bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.